Jadi, wajahnyo jauah beda, ndak cocok. Tapi, yo, istilahnyo jadiannyo rancak mah, rancak. Tapi, nyo jadian ko sabagai nia. Nan manggaleh goreang, ndak itu, ndak Ibu Sal nyo pakai doh, urang lain. Di baa lah ko nia, alun nyo pulang ari sanjo. Ndak Ibu Eli nyo pakai doh. Urang lain nyo pakai. Kiro-kiro model ibu ko lah, ha. Manga, Pak? Yo, mirip-mirip ibu ko, ha. Awak nampak aponyo mah, contoh nampak tu. Apo syuting awak filmnyo tu? Di In Kayu Tanam. Di In. Oh, di In. Tu awak tibo pagi tadi ka In Kayu Tanam. Basobok lah Hanifah sorang, tu Bunga sorang. Nah, inyo kelas 1 baru. Rupo kecek inyo. Oh, itu Pak, cek awak sabagai mangawan-ngawan nia, cecaknyo baru patang, Pak. Awak sato syuting patang. Kecek anak nan duo tadi, awak tamui tadi. Jadi, Maildi pun tibo sinan. Gubernur tibo sinan. Iyo, tibo. Hari apa tu, yo? Tu ado komen YouTube mah. Kalau ado dicari pemiripan, mungkin basobok. Ibu Sal nyo bersedia untuk jadi tukang goreng, karena pas tu kan. Ibu Eli ko bantuaknyo ndak mungkin lah, sabab nyo beko, beko bagalau nyo beko, nyo manangih-nangih kan. Tapi Ibu Sal kan ndak namo lah doh. Ibu Sal ko kan namo. Ndak namo doh. Kini jo cek ndak namo. Utaknyo ko lah puta-puta je, beko baa, beko baa. Sebab yang pas memang Ibu Sal tu. Ha. Jadi kabanyo nia ko, nio mayang ko dipakai untuk nia. Alah, lah video klip, lah malagu-lagu lo, Anak Sarugo jo, Odi Malik tu malagu. Alinyo lah baju juangnyo pakai lah baju nia. Baju juang lo kuah goreng ko. Hanyo etong-etong lo piti 200.000 tu. Yo, nampak itu untuk video klip, untuk video klip itu wakatu saminggu kematian baru. Video, oh iyo tu untuk lagu. Ini nia ko kato kakak, tu nyabuik batang ko, si Karini ko kurang sehat. Mama yang manggaleh nia. Nia ko tu ceritonyo tahu ah, tu cerito itu tahu ah. Baa ko manggaleh? Alih pati jo pati pasti. Kalau kecek Bu Eli, lai ditagahan, tapi ndak baa doh, Bu, wak lai, lai paruiknyo keceknyo, paruiknyo sakik, kapalo sakik. Yo, kok sakik jan pai jo manggaleh, bisuak se lah. Ndak baa doh, Bu, awak kan mangumpua piti, Bu, ndak baa doh tu. Nah, nyo pasuan, nyo pasuan jo pai. Mungkin lah dulu, perasaan awak. Kini ko maaf mangecek, Bu, ah. Awak se nan mangecek-ngecek Anak Sarugo ko, nyo alun tantu be ko doh. Banyak urang nan labiah anu pado inyo. Nan labiah taat, nan labiah rajin, nan labiah apo, arti ndak. Wak kiro-kiro 100 ado di Kayu Tanam ko. Manjadi namo dunia ko, ah. Labiah parah lah Sarah tu. Sarah tu amak e nan mambuek goreng. Iko goreng urang nan nyo bao. Artinyo, ah, tu. Ibuaknyo basusah payah mambuek goreng dan ditolong dek amak. Nia ko, walaupun tu nak urang magiah bajunyo, baru nyo babaju. Kan sadiah tu. Lah diagiah urang baju sakolah, baru nyo babaju sakolah. Itu gambaran sabagai kamiskinan sajo. Tapi inyo model urang kayo, Bu. Lah model ketek, ndak bantuak urang miskinnyo doh. Caliaklah sapatunyo, caliaklah tarompa baraleknyo, caliaklah gayanyo, caliaklah aponyo, anak kapala dinas gayanyo salamo iko. Urang kalau miskin tu, Bu, jalan kaki, ko indak, Honda nan rancak kain Kayu Tanam, hebat dia. Jadi miskinnyo baa? Miskinnyo dari yang kaya. Awak ko miskin dari urang kaya.